من خلال لقاءات مع الشباب التونسي من منظمة تونيفيزيون. منظمة تونيفيزيون اللي ما يعرفهاش c'est une association qu'on vient de créer, ça fait une année et presque 3 ou 4 mois. Donc l'association elle a deux axes de développement. L'axe الأولى هي développer le leadership chez les jeunes, donc القيادة والريادة عند الشباب. L'axe الثاني est développer l'image des régions على خاطر إيمان منا في الجروب إنه ما ثماش développement حقيقي من غير شباب ومن غير جهاد. Et c'est là où il faut développer les choses. كيما اليوم في الصالون de l'entreprise, vraiment c'est un grand travail à faire valoir les jeunes اللي يحبوا يدخلوا l'entrepreneuriat et les régions comme pôle d'attraction pour développer des opportunités d'entreprise aussi. Donc, المجموعة هذه نتاع النوادي على خاطر من خلال الفونداسيون هذه on a lancé une série de clubs. اليوم on a 124 clubs في 124 facultés et on a commencé في chapter 2 lancer des clubs dans les lycées. الهدف انه développer tout ce qui est soft skills et on fait ce qu'on appelle le learning by doing. معناتها الشباب يتعلم كيفاش يديفلوبي القدرات نتاعو من خلال محاضرات من خلال توكس ومن خلال جيري دي بروجي. في وسط هذا الكل on a visité énormément de régions. on a pratiquement كل شهر نعمل 24 ولاية et je rencontre énormément de jeunes avec beaucoup de rêves et ça a un manque terrible d'espoir. Donc نهار احنا في لقاء بين قروان وقاسرين الولاد قالوا لي علاش ما تكتبش كتاب؟ قلت لهم premièrement il faut que ce livre soit accessible, donc on l'a écrit tous. Deuxièmement, le livre est plein de QR codes كيما الكيو ار كود اللي كنتوا تشوفوا فيه قبيله باسكو عندك في يدك 130 صفحه لكن تنجم تمشي تشوف فيديوهات تنجم تشوف تصاور تنجم تشوف مقالات اخرى سكون ابيل لو كونتوني اوريجي. والحاجه المهمه انه الكتاب انا قلت اسمه تونس في عينيا، كتاب كتبته في الثنيه. en fait الثنيه اللي دوبل، الثنيه الطريق والثنيه لو باركور اللي عملته من 93 في اذاعه فيكس لليوم اون بي دي جي دو جروب تونيفيزيون. دونك سي دوبل الثنيه. انا شنو تعلمت؟ جي اسيي دو دير او جون راهو اليوم سي تري امبورتون تكون عندكم مخاوف وعندكم احباطات الى غير ذلك، لكن لو كان تقعدوا ديما في الحاجه هذيا حد ما مش يغير عندكم حياتكم. اذا تحبوا تغيروا حياتكم il faut comprendre que vous êtes capable de le faire et vous êtes capable d'aller plus loin. mais لازمك تعمل على روحك. اليوم الشباب التونسي زاد يحب يغير الامور وهو قاعد، يحب الامور تتغير ان فيت. ماذا بيه يقرا يقريوه وبعديك يخدم يخدموه وماذا بيه خدمه مسمار في حيط وماذا بيه شهريه برشا ونهار السبت ولا حد ما يخدمش وعنده شهرين راحه في الصيف. سكي امبوسيبل. سورتو العباد اللي تدخل في عالم الانتربرونيا تعرف انه راهو سي بوكو بلو ديفيسيل داتر انتربرونور que d'être un simple employé. Un simple employé يخمم في شهريته في اخر الشهر. un entrepreneur en général يخمم في شهريته لكن يخمم في شهرية العباد اللي تخدم معاه. mais ceci dit l'entrepreneuriat c'est une aventure et c'est un défi extraordinaire. هذاك علاش انا نشجع الشباب هو يلوج على المسمار في الحيط يبني هو الحيط اللي نجموا نحطوا عليه المسامر. donc c'est une bonne métaphore mais qui veut dire tout simplement aujourd'hui il y a beaucoup d'opportunités في تونس. Sauf qu'il faut que les gens travaillent pour avoir ces opportunités-là et vous êtes tous capables d'avoir ces opportunités. Donc, من خلال الكتاب هذا حاولت نحكي هالحكاية نتاع un jeune اللي من عائلة متواضعة واللي il n'a jamais laissé tomber, il a persévéré avec tous les problèmes اللي صاروا له في حياته واللي ممكن يصيروا لأي شاب في تونس واللي ممكن يتعرض لها أي إنسان في تونس. Sauf que أنا ديما نقول في المحاضرات اللي نلقيهم في الجامعات انه عظمه الانسان ما هيش في انه ما يطيحش. عظمه الانسان في انه كل مره يطيح يعاود يلقى الشجاعه والطاقه باش يعاود يقوم على ساقيه ويمشي. Et ça c'est très très important. Donc si on est d'accord sur le principe, le reste est facile. الباقي كله سهل وكل واحد يشد طريقه ويعرف كيف. C'est juste une محاوله نتاع انسبيراسيون اللي نتمنى تعاون دي جون على انهم يمشيوا اكثر وابعد في الطريق نتاعهم. Donc voilà, c'est ça l'histoire de Tunis في عينيا et je suis là à votre disposition باش نجاوبكم على التساؤلات que ce soit par rapport للكوميونيكاسيون للاتصال ولا تونس في عينيا. مرحبا بك. تعجبني هذيك وقتها نوقف انا لابد تنظمي هكا ايه ثم سؤال يعاونوني ثم سؤال. ايه هلا تفضلوا.
كل شيء واضح على ما يبدو، واضح على تفضل. mytsar.net mytsar كيما تسار mytsar.net mytsar.net. تلقى une démonstration وتلقى un formulaire à remplir. تعمل remplir الفورمulaire ويتكلموا. كيما حكينا premièrement deuxième لا حتى احنا نبيعوا سيرفيس ما نبيعوش برودوي. احنا نبيعوا de la pub. Donc là, on fait ou bien de la prospection en porte-à-porte où il y a les commerciaux internes, ou à la part télé-prospection, ou à la qui marquina par des moyens électroniques de prospection, qui m'a Facebook AdSleaks par exemple, اللي هو un des meilleurs اليوم الموجودين. يعني نعطيك exemple صغير، نحن بعد ما كنا البروسبي يزلنا بين 5 و 7 ايام pour avoir un prospect, avec Facebook AdSleaks نعملوا في 4 5 prospects في النهار. Donc vraiment ça n'a rien à voir. Alors, d'autres questions? Non? زاونا باهي؟ كملنا؟ مرحبا بكم الأسبوع تفضل. Petite question, comment Mytsar peut aider un nouvel établissement scolaire, je dis, privé, de trouver des prospects? Tu fais sur Facebook ou d'une autre méthode. Je trouve que la bête est vraiment intéressée d'un établissement scolaire, je dis. Bon, premièrement, la chose la plus facile, c'est de transformer le tsar en une possibilité de créer des journées portes ouvertes, par exemple, de développer des événements d'info-session, des sessions d'information autour du produit, ou elle tout simplement de créer des petites interfaces, soit vidéo, ou tsar, ou حاجة أخرى, اللي تهزك un formulaire. باش تنجم تجي تكتشف كيما محمد هنا الى في سكون ابيل ان كول تو اكشن. معناتها ديما الفكره انك تعمل ان كول تو اكشن باش العباد تستعمل البرودوي وتكتشفه. دونك دون نوتر كا استعمال البرودوي انك تاخذ 3 اشهر تستعمل البرودوي gratuitement et sans engagement. Dans le cas نتاعك انت انك تعمل une journée par exemple de porte ouverte ولا une session d'information ou من خلال التسار et des formulaires de Facebook Ads انك تستدعى les jeunes parents انهم يجيو يكتشفوا Est-ce que les fonctionnalités les filles sont modulaires ou la technique package كامل؟ هو اليوم عندك الباك دو باز، يعني اليوم اللي عندك la partie donc prospection, vente, يعني la partie relation directement avec le client, puis un module dépenses et puis un module de gestion, ce qu'on appelle project management, gestion de projet, parce que aussi on a trouvé que c'est très important d'avoir ces modules-là مربوطين ببعض. Project management, qu'est-ce que continue? PDCA ou la gestion partie ou عندك toute la partie تاع الجستيون. D'ailleurs on تمشي على mytsar.net تلقى في donc une démo، تلقى تنجم تعمل حتى des tests en temps réel باش تنجم تفهم البرودوي بتاعك. Donc question؟ كملنا؟ جاونا باهي؟ مرحبا بكم، ان شاء الله كل عام وانتم بخير وبخير.